beziphambanise zenza umlungu omnyama. Ebeyintoni yena kwi-Maid? Nantso ke i-Maid imthethela indoda namhlanje. I-Maid nguMadam namhlanje. Oh Florence, andiyazi noba bacinga njani. Ungazifakela amanzi endlini wena. Izinto zo-90 zawumtya zimkhukhuza nethambeni. Umntana emane esithi ewe madam, kanti ujonga uzipromowutha. Uyakhala. Ngoku utakazibani besethi akayifuni nale Maid. Ebe kaloku bekubhanqa usibhanqa. Uthi ubakhethe red-handed phezu kwebhedi yatsiba le ntombi. Ayisiyo le nto icingayo, ndiyaklina. Uthi akakwazi nozibamba wamtsibela. Uklina ntoni endodeni yam? Uklina ntoni endodeni yam? Ingamngombiya. Uthe esamngomba kanjalo nantsi indoda ibetha uFlorence ngoba makayeke lo mntana. Ndiyabona uba shiye uFlorence kulo mntana. Imnandi into emntanini. Hayi, uqeshwa amaxhawukazi ngoku. Nokwana wona noba yamosha khawuleza adinwe.